Peter in galkappa bil a satkhiatsak a khial hiam? Topa Jesu in bang dinga tem puasak sese a hiam? A cih hih tengah dotna om mah bangin ah Topa Jesu in temta puasak ngei mah ahi ve nungzuite. A nidanga puasak het lo hi napi Gethsemane huan a lut ni ding a zingsang lam hiam a bang hun lian, tua hun tawh kinai mahmah in ah Luka in hong genna bangah tua temta kipuaksak hi uh a sawt lo a Gethsemane huan a lut pah hi in ah Luka lian 22 a neu 36 panin suk lehang. Tua ciangin amah in amaute kiangah, tu-in sumbawm neite in keng un, thungip neite in zong keng un, namsau a nei lote in na puan uh zuakin lei un. Ken kong ci-in ah thukham palsat mite tawh amah kisimkhawm hi ci-a Lai Siangtho sungah a kigelhsa thu a tangtung ding hi. Bang hang hiam cihleh keimah tawh kisai thu khempeuh a tangtung ding hi a ci hi. Tua ciangin amaute in, Topa aw, en in, hih lai-ah namsau nih om hi, a cih uh ciangin amah in, pha zo hi, a ci hi. Temta na neih, namsau na neih kei vua leh na puan uh zuak un la lei un ci hi. Tua tengah cih suk khit teh, nih om ei Topa ci, ei pha zo ei leh ci. Hih tengah dotna om mah bangin ah Jesu in ah a nungzuite temta namsau kengsak ngei mah ahi ve. Tua khit ciangah Gethsemane huan thu teng, thupiang teng tawh hong kizom hi. Tua hileh Peter in ah tua galkappa bil a satkhiatsak pen a khial hiam? Tua ding mahin Topa Jesu in ah namsau a kensak hi lo ding hiam cih a dotna ahi hi. Dotna hoih khat ahi hi. Hih Peter i bil satkhiatsak tawh kisai Mate, Marku, Luka hih teng thum en lehang, amau bel a huam in ah nungzui khat in ah siampi lianpa nasem pa a bil satkhiatsak hi, a bil taklam satkhiatsak hi ci sese hi. En ahi zong, Johan in ah hong genna ah tuate sang kician zaw deuh in Peter in ah siampipa nasem Malchus i a taklam bil satkhiatsak hi ci-in ah a mi min ngiat tawh hong gen hi. Johan bel siampipate tawh a kinai ahih zah khat in ah, siampipate innkuan a kua teng om a, a nasemte kua teng hiam cih zong thei tiltel hi ding hi ve. Hong gen ciangin ah a min tawh hong lo ciatciat hi. In tua tengah Malchus a kicipa a taklam bil kisatkhia ci. Peter in a sat ci hi. I ci ngaihsut lehang a taklam bil satkhia cih pen a satpa bel veikhoi maw, ahih kei leh a luzang pana ahi, a luguh ngiat a phelkhap suk dingah a sat maw hiam khat hi ngel ding ve. A tem namsau duk in ah a sat cianga a taklam bil satkhia suk ci. In a bil neipa a i ci om laitak a sat suk hiam ahih kei leh tawmkhat kihem a, a bil lian sat kha se hiam zong bel thei lian khang in ah. Ahi hangin ah Peter in ah takkhoi a a pheivat bel hi lo ngelngel ding. Bang hang hiam cih leh takkhoi a pheivat hi leh a veilam bil hi kha ding ci leng maw. Tua hi in ah a lu pana a tung sat suk maw, ahih kei leh a phei sat ahih phial leh zong a khat pen na kihem maw, koi dan hiam khat hi ding a bil satkhia ci hi. Topa Jesu in ah damsak kik a, tua nangawn damsak hi napi, a man dingte in ah man veve zen uh hi. A la hi sai, hih zahta a na, hih zahta siluang, amah a man dingte nangawn a damsak pa hi mawk lo maw, hih pan bang mawhna nei hi a ci a, a ciahsan ding uh hi ngel ci leh, ahi zongin ah man veve uh hi. Tua hi in ah, tua hi leh tun dotna ah pai kik lehang, Peter in tua galkappa Malchus i bil, a taklam bil a satkhiatsak a khial hiam? Topa Jesu in ah Peter kiangah, na tem a pai-ah siat kik in, temzangte tem a si ding hi. Sam nuam hi leng vantung mi kuan 12 sap khat in ah sam thei ing ci hi. sam nuam hi leng ci maw, kuan 12 cih ciang vantungmi kuan khat ciangin ah, amau zawmahte kam a zang hi in ah, tua tengah legion, legion 12 ci, legion khat ah galkap 5000 pan 6000 a om ci uh hi. Tua hi in 6000 om ding dan tuat lehang kuan 12 cih ciang galkap 72,000 hi zen hi. Nak tam mahmah meimai hi vantung galkap. A thuciam lui sungah en lehang vantung galkap khat zan khat kisawl in ah, Israel-te galte a thah pen mi 185,000, khat giat nga, 185,000 that ziau hi. Vantungmi khat bekbekin zan khat tua zah that zo. Vantungmi kuan 12 in bel a tua danin tuat lehang tam nak thah zawh mahmah ding uh hi. Topa Jesu in sam nuam hi leng ci, sam nuam lo ahih ciang sam lo hi. Bang hang sam nuam lo hiam? A tua thu teng a pian ma a tamvei sim Topa Jesu in mihing tapa a galte khut sungah ki-ap ding hi, a galte in a simmawh ding hi, that ding uh hi, ni thum khit ciangin hong thokik ding hi ci-a a gengen, Pasian geelna tangtawngah a geelna bek hi lo in ah, a Topa Jesu tekte a gengensa ahih manin tua lianah a sem ding, Peter a namsa a dok dingah a vat ding Topa Jesu i deihna hi lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih leh Topa Jesu in bang hangin temta puaksak sese hiam? Temta a puaksak pen amah a kimatna ah amah a hu ding hi lo zaw ding a, ahi zong nungzuite tua kipana a kithehthang ta phial ding ci ni, tua nitak mahmah zong a kithehthang ngeingai uh hi in, Topa Jesu Peter le Johan in a zuih kik uh hanga limtaka zong zui ngam tak lo cih khat a om nimnum kei uh hi in. Tua kipana amau a self defense ding uh maw, amau le amau a ki defense uh zong a kulnate ah a kisam ahih manin tua dinga Topa Jesu in ah a kengsak hi kha ngel ding hi. Ama a dinga phu a la ding hi lo. Topa Jesu in mihingte phulak ding khatvei beek hong sawl ngei lo hi. Pasian in hong sawl ngei lo a, phulakna kia hi a ci ngiat pa ahih manin ah mihingte phulak ding khatvei beek hong sawl lo hi. Tua hi ciang Topa Jesu a dinga phu a laksak ding, Topa Jesu tanga a va dinga, Topa Jesu a bawlsiate, a mat sawmte, a ki a mante a va thuk ding Pasian deihna hi ngei lo hi. Ahi zongin ah kisam lopi a nungzuite a nawngkaisak, ahih kei a simmawh nuam a om a le a kisap le amau le amau a ki defend, a kidal theih nading vua a kisapna ciang om hi kha ding hi. Koi tengah kimu thei hiam cih leh a diakdiakin ah Paikhiatna a lian 22, a neu 2 panin ah simto lehang Pasian in ah mihing khat ciat pen i kidal ding a deihna a om hi. Gutate hong pai leh, ahih kei migilote hong pai leh i kidal ding. Gutate hong pai in ah va kiphah kei in, i innkuan teng zong hih banga pia in ei zong kibia cih dan hi lo a, i hih theih zah a i kidal ding pen Pasian deihna hi cih tua zong Paikhiatna lian 22 sung pan en lehang kimu thei hi. Tua zah khatin Paulu bang zong Sawltak lian 16 a neu 37na pan en lehang a man bel hiam zanga kidal hi kei in, ahi hang a thu ngiat tawh amah kidal peuhmah hi. A thu ngiat tawh amah a kidal in ah, amah a kidalna lama, amah a mat sawm, amah i a langa a pang khempeuh bang kibuaisak mangin ah amau teng bang kitawngsak zezen hi. Paulu zong amah le amah kidal tham hi. Topa Jesu zong a hun a tun ma ciangciangin ahih leh amah le amah kidal peuhmah hi. Tua hi in ah, Jakob lian 3na a neu 17na gen mah bangin ah Pasian in ah pilna vantung pana hong piakna tawh kizui a, hih hong kop i pumpi pen a hoih thei pen ah i dal ding. Ahi hang tua i dal khit teh, ahih kei leh ei lam pangpan i hih theih khit, i hih theih zah i hih khit teh, tua vala hong piang khempeuh ahih leh Pasian deihna hi a, Pasian tungah i kingak theih ding. Pasian in ah kul a sak leh zong i dal zawh loh ding zong, buaina, ahih kei leh haksatna, simmawhna, bawlsiatna zong hong pia kha thei ding hi. Kul a sak leh ama minthan nading hi a, a long run a, a sawtpi a ding, ei a ding mahmah zong hoih zaw ahih leh. Ahi hang ei lam pangpan Pasian in ah i kidal ding mah zong hong deih hi. Nungzuipite zong kisam lopi a tua guta buluhte peuh, ahih kei leh damiahte peuh amah mawk hih loh nadinga a kidal nading ciang uh deihsak hi kha ding hi. Puan, namsau nei lote in puan uh zuak hen a namsau lei hen ci. Hih tengah nih om ei Topa ci, ei pha zo pah ei leh ci. Tua teng tawh a paipih ahi hi. Ahi zongin amah ngiat ahih leh a sih ding, a galte khut sungah kipiak ding a gensa ahih zah khat in ah, hun sa nai lo ahih ciangin Peter a tem, a pa hi a siat kik dinga a sawl ahi hi. Hun sa in, kul sa hi leh vantungmi kuan 12 sap khat a sam thei pa ahi hi. Tua hi in tun dotna ah pai kik leuleu lehang, Peter in galkap mangpa bil a satkhiat a khial hiam? Khial hi. Topa Jesu i genkholh teng a ngaih loh man hi kha ding hi. A nihna ah, phula dan khat hong suak ahih man tua zong Pasian deihna om lo hi. Ahi zong Topa Jesu in tua hi leh temta bang hanga puasak? Amah a defend ding, amah a dal ding hi loin, a nungzuite amau le amau kul le a kisam bangah a kidal theih ciang ding vua, a puak ding vua Topa Jesu in ah a piak ahi hi. Tua hi in hih tawh kisai tawm khat ah i gen beh to vet lehang. Gentehna America bangah, party golf mahmah nih om ci ni. Tu laitaka, a kitawngtawng tegel Democratic te le Republican te om uh hi. Democratic ten bel thau pen a kumpite bekin tawi ding, galkapte bekin tawi ding cih hi a. Ahi zongin ah Republican te bangin ahih leh mimal kimin amau kidal nadingin kul le kisam bangin ah thau tawi thei ding hi cih pen amau khutlet ahi hi. En tua a kinialnial uh hi in ah, gentehna in ah high school khat peuh maw, mun khat peuh ah thau tawi a mi kaplum khawng om ciangah Democratic te in ah, Republican te nakpi tak ngawh uh hi, thau tawi thei ding na ci uh, thau tawi va kikap ve vua ci. Republican te in ah ko mi kap nading a ci kei ung hi, thau tawite amau theih ding, amau theih ding bangah kilawm hilh peuh lehang tua bang mi mawk kap lo ding hi. No, thau tawi thei lo ding a ci tata Democratic state te ah thau tawh kikap tam zaw sop zaw hi, tua ahih manin cia kinel toto hi. In Republican te in ah bang cia hih thau tawi ding pen tha pia uh hiam cih leh mimal kidal nading a deihna uh, a pai a deihna pite lak uh a khat ahi hi. Mimal kidal nading. Deih loh pen in ah, guta buluhte inn ah lut hen la hi leh, inn papi bang hi leh i zite, i tate, i hut ding, i dal ding Pasian deihna hi. Bang tawh dal khong ding? Tua bangin ah zum le hiam nei kei lehang. Tua hi ciangah i kidal ding, den ah i gen, Paikhiatna lian 22na ah ahi zongin Thuciam Thak sungah zong den ah i kawk theih ding nih le thum omte en lehang, kidal ding pen Pasian deih hi a, ahi hang phulak ding pen Pasian cikmah un ah mihingte hong sawl ngei lo zong, hong lam, bang ci, hong sawl ngei lo, hong awi ngei lo hi. A phula ding pen amah hi a, amah in thuman bangah thu a khen ding pa ahi hi. Ahi zong en mihingte in ah phulak khuan om lo a, ahi zong a kisam bangin ei le ei i kidal ding Pasian deihna hi ci-in ah hih dotna tua bang dawng hi ni. Topa'n tanciat ding hong hisak ta hen.